pick me up, pick me up. Sniper rifle illuminations. El audífono hoy está como malo. ¿Qué?
demasiado tiempo. Isaac, did you just see that? Ouch. Ah! I got a weapon! Come here. Grab that. They're coming! He's here, come! I died. Fuck. A ver, mira aquí, mira. A ver, mira. ¿Viste, verdad? No. El conducto está ambiente, tío. Benjamín Pro. Oh my god. Benjamín Pro. Mi hermano, tenelo. No, el conducto, chicos. Conductos, túneles torturosos. Vale, uno se mueve. Vale, tío. Aquí está la chona. Está muy peso ahí. Venga, yo vi la chona. ¿En serio? Sí. Oh my god. Es una manita. Hola. Madre mía, con verte. Juan. Hola. Juan. Es una loca. Manda vídeos en el micro. No, te va a aquí. No. Habla con mi papi. Toda la vida, todo el etario y todo el mundo. Habla con mi papi. Toda la vida, todo
planetario, todo el mundo habla como Capi. Vale, no es el ¡Oh, ayuda! Todo la beta, todo el estadio y todo el mundo. Chicos, ayuda. Por favor, tío. Confío. Va, mangas de negro.
gustado. Lamborghini Hurricane Power. They just practice on solos. Tinha que ter colocado um preenchido, né? Shut up! Cala a boca, moleque! Shut up! Oh my god, you're so annoying! Ah não, velho. I'm just playing. Bora que faz. Nossa, que da hora o efeito da. Deus, amo esse cara. Que barulho chato. Muda ele, mano. Só mutar ele. Como que muta? É, aperta o Options, vai no nome dele e aperta X. What are you? Tem gente caindo aí, hein? Dois. Atrás do Ramsey. Vai na casa verde, Ramsey. Galera, verde. Go, get the gun! Get the gun! Ah,
loot nenhum nessa merda. Isso aí que me matou. Você tem uma missão ali, Hans? Não, não tenho nada. Ah, o cara do nosso time pegou tudo, mano. O cara vindo do gramado do campo de futebol, correndo pra dentro. Ali, ó, atrás de você, o Hits. Tinha um cara ali, ó, na casa marrom, na casa marrom. Ele vai correr pra você. Putz. Tá esperando vocês irem ali, ó. Filha da puta do caralho. Ele deve tá full de vida, viado. Quem tiver mais vida fica esperando ele pra você. Ó, viu? Falei que tinha. Um ursinho. Eita, pego. São dois, mano. Eu tenho uma bala de 12 só. Tá sem. Aí atrás de você, atrás de você vai subir, Ramsey. Em cima da montanha, vai subir. Sei lá o que, mano, que raiva de dar desses números. Mano, tá muito lag, velho, pelo amor de Deus. Ó, uma lhama no meio do lago. Chupa as balinhas. Ui, toma, vem cá. Quer bala de 12? Quero, tem só um. Olha que cara louco, mano. Olha onde ele tá indo. Olha pela janela ali. Agora eu sei. Agora por onde que ele tá indo? Não, olha na, no lago ele construindo. Ele achou. Ele não sabe que. Ele não sabe pegar porra nenhuma. Tem quatro verdes aqui. Eu peguei azul ali. Esse já tá duro. Oh my gosh, I found a llama! Atrás do balão. I found a llama. Carai, sem material. Só quebrar uma árvore você ganha 1000. Ah, tipo um isso. É, tá indo atrás dela. Olha lá, ó. Olha lá. Olha lá. Mas vamos pegar o ângulo lá. Deixa ele morrer. Oh, errei, mano. Ah, ele sabe construir. É doidão, velho. Caralho. Deixa ele morrer, não, velho. Que isso, leve? Não deixa ele morrer não, mata o ursinho que tá perto deles, né? Vai morrer. Morreu.
Não é só um, mano. Parece vários, velho. Nossa senhora. Vai estar no lama. O que é um dano? Vai para no lama, bro. O lama. O lama. Cargando Angulo 930. Hola, alguno. Alguno. Alguno para allá. Para ¿qué? Alguno. ¿Qué? No Spanish. Sí sabo español, pero. ¿Sabes muy poco? Podemos negociar. Paragua, coño, cascabeloño. El moño Gustavo habló o dijo que Nicolás se ha escuchado. No me puedes decir. Ni no. ¿Quién te dijo Juaco? No sé. Dame una arma, Juaco, no cascabeleña. Voy acá agarra un arma para vos. Lo ves acá y para agarrar. Acá hay 20 armas para vos. Un sniper. El arma para mí. Vale, ¿qué haces, Juacón? Estoy arriba. Vení. No, la puerta del mundo. Ven para mí. Estamos yendo. Vaya. Vení, carajo, Nicolás. Ay. Están atacando. No. You already know.
That storm. Thank you.
Pac-Man, you know what I'm saying? Pac-Man game. We bouncing out of here. Backpacking, we bouncing out of here. This is better that they should stay with this forever. No, but now look at you got me going. Little Fauci. No. See what I can. Please stick on the ground. Ooh, jump in there. No, I'm not going to jump. Those guys got me going. Those. Oh.
already closing in? Bruh. Blue. Dude, if you didn't.
bro. That's what my mic does sometimes. Didn't you hear me? You dumb, bro. You dumb. I said that like a million times. Damn. Damn, they killed me already. You trash. No, I didn't have anything, so I'm not trash. I know, bro. I'm just playing Jane. You're Chris?
extra game. God. Extra game game. Hello? Getting mad too. This is like me. Thank you.
revivals, revivals. Ahí paré, ahí paré. Vale, deja de mandar, ya fue, boludo. Dover. Dover, sí, Facundo me llamo, igual que el otro. Angulo. Facundo. ¿Eres argentino Angulo? Luego. Angulo. ¿Qué parte el culo? ¿Qué estás diciendo? ¡Oh! ¡Para que te ¡Angulo, ¿estás adentro de la ropa? ¿Qué? ¡Angulo, ¿qué? ¡Gosh! ¡You're so annoying! ¡Oh! Voy a comprar el pase de batalla ahora, boludo. ¿Eh? Angulo, una rata como el culo. ¿Cómo es esto? Tenemos más botín, ¿cómo mierda es esto? Cerrar finca, guacho. Diciendo no sabo que eso es. You retardy. You retardy. Boy, you better get your account booty. You better get your account booty. Chico, está la pura mierda acá. No, son una banda, amigo. Cuidado, rata. Me van a quedar matando. Oh, shoot. This ¿dónde está el bombiola? Bombiola. Romero, bajar agua. I don't have a gun. No. So I'm just running. Toma. See a chest. I'm going for it. Chabón, acto de mierda. ¿De dónde es tu chabón, boludo? ¿De qué está hablando? ¿Qué tiene de diferencia este modo? Ahora sí. ¿Dónde está aquí? ¿Dónde está? ¡Ja, ja, ja! ¿Qué tiene? ¿Muero? What is this?
Ahí está. Ahí está, revívelo. ¿Qué le pasó? Es una puerta, boludo. ¡Ah! ¡Está destruyo, está destruyo! ¡Venga, sacate! ¡Oh, skin! ¡Oh, qué skin! ¡Tira! El otro, en vez de salvarte, va a agarrar la arma. ¡Uy, me la rendió, boludo! ¡No, hice la perra! ¡Aguna! ¡Aguna! ¡Ah! ¡Gringo, coche, tu! ¿Usted qué hace, gente de mierda, tonta? Un Scar y yo flipo. Ah, por gamba. Me gusta hacer... Es más que nada, cero verga, ¿sí? ¡Hala! No me quedé sin bala. Sin bala me quedé, estoy en la cama.
puta.
trophy you have. I'm at the... Thank you.
That boy got... He needs some milk. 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 And I go. Duels.
The battle bus. I'm gonna salty. Salty spring. Salty. I see people, I'm out of there. Ooh, look at the fox. Bro, they're gonna gang up on me.
arriba, hostias. I'm so bad at using these.